ويروى أن معاوية رضي الله عنه أسر إلى الوليد بن عتبة حديثا. Diriwayatkan bahwasanya Muawiyah ini pernah bapender secara rahasia kepada Walid bin Atabah akan satu hadis, satu kisah, satu cerita. فقال لأبيه, setelah diberitakan oleh Muawiyah lawan Walid, terus Walid ini berdapat lawan abahnya Walid, yaitu Atabah. Maka Walid tadi berkata kepada abahnya, "يا أبت إن أمير المؤمنين أسر إلي حديثا." Wahai abah, Amirul Mukminin Muawiyah ini ada bapender lawan ulun sebuah rahasia. "وما أراه يطوى عنك ما بسطه إلى غيرك." Dan ulun memandang rahasia ini dilipat lawan pian. Tidak mungkin pian sampaiakan kepada orang lain. فقال لا فلا تحدثني به. Ujar nang abah, jangan ikam kisahakan rahasia Amirul Mukminin itu kepada aku. فإن من كتم سره كان الخيار إليه ومن أفشاه كان الخيار عليه. Barang siapa menyembunyikan rahasia itu Amirul Mukminin, keberuntungan bagi inya. Dan barang siapa membuka rahasia Amirul Mukminin itu, mudarat bagi inya. قال فقلت يا أبت وإن هذا ليدخل بين الرجل وبين ابنه. Bah, ini kan antara ulun lawan pian. Ulun anak pian, pian abah ulun. Artinya kada perlu berahasiaan. Ya kalo? فقال لا, ujar nang abah, nak, jangan. Jangan dikisahakan. Itu ikam aja nang tahu. والله يا بني, demi Allah wahai anakku. ولكن أحب ألا تذلل لسانك بأحاديث السر. Aku jadi melarang supaya ikam itu jangan menghinaakan mulut engkau itu dengan meungkai rahasia-rahasia. Nah, jadi apabila ada orang titip sesuatu, hendaklah kita simpan. Bahkan titipan apapun, bukan hanya kata-kata, benda, barang, dan lain sebagainya, termasuk kata-kata. Kemudian, rahasia yang kita miliki ini kita simpan. Jangan dikisah-kisahkan ke orang lain. Atau barang yang kita pegang itu jangan dijulung-julung ke orang lain. Atau apapun yang dijulung kepada kita, jangan dijulung-julung ke orang lain. Apapun. Nah, ini sekalipun sepele masalahnya, tapi kalau dibiasakan kena jadi biasa. Bahkan khususnya urusan kita lawan anak, kita lawan bini nang serumah tangga, itu hendaklah kita simpan dan kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Jadi, ada anak nakal, kita berdoa aja lawan Tuhan, sekaligus dipadahi anak itu. Jangan dikuya-kuya ke kampung-kampung. Anak siapa? Ya anak pian jua. Ya kan? Atau bini menguya-nguya rahasia apa? Laki. Laki siapa? Laki pian jua. Dari karena itu, jangankan rahasia makhluk ke makhluk, rahasia Tuhan pun jangan kita buka kecuali memang kepada ahlinya. Ya kan? Nah, lain jakanya kita bermasalah misalnya, anak kita nakal banar, sudah dipadahi, sudah didoakan, kada mau jua, datang ke tuan guru. Nah, ini ngarannya kada kawa kada, paksa berkisah. Ya kan? Harusnya kada perlu pang diungkai-ungkai. Cuman nang ngaran ini wajar, betakun ai, nak ulun nakal, kada penyembahyang, maobat, nah kaya apa ulun, adakah doa mungkin, nang mungkin nih kawa mujarab untuk napa, dibaca, diamalakan. Oh, ada jar tuan guru, ikam sembahyang hajat tengah malam. Nah, itu pang masalahnya guru ai jar. Jangan tengah malam, subuh aja malayur ulun. Iya kan? Yang penting membukanya kepada ahlinya, ya kan? Nah, itu rahasia makhluk. Kita boleh menguya, ya kan, beberapa perkara, tapi pas kepada orangnya, ya kan? Amun bukan orangnya, kada kawa. Ya lah. Kita behual lawan urang sebelah masalah tanah, kita kada maungkai-ungkai berita dan cerita itu ke urang lain, cuma karena pengadilan mengiau, maulah beranai. Jadi kita lah tahu jua kalau situ jar. Ndak koler ja maungkai aib sebelah ni nah jar. Jadi jar pengadilan, kayapa kami handak tahu? Kayapa kami handak napa memutusakan mana bujur mana salah? Amun kada ikam maungkai dulu, kayapa gerang kisahnya? Jadi sampai bapak mangaduakan nih ke mana? Ke pengadilan. Koler aja kada boleh jar maungkai aib urang. Mana kayapa jadi jar pengadilan, bulikan aja sudah. Nah, itu tempatnya ngarannya untuk maungkai, untuk manguya. Oleh karena itu, begitu juga ilmu-ilmu rahasia itu kada kawa sembarangan dibuka. Kada kawa sembarangan nang model bahapal tu kada kawa. Karena ilmu-ilmu rahasia itu adalah sesuatu yang diamanatakan oleh Allah. Lalu kepada ahlinya lah kita itu membicarakan. Wayah ini balum belajar napa-napa lagi, kada tahu di nangapa-nangapa. Pokoknya sudah buta, buta huruf pulang. Sembahyang gin balum bisa lagi urang itu dan kada suah sembahyang. Puasa gin balum bisa dan kada suah puasa. Mangaji jar, ujar, ujar jua pang. Ilmu rahasia. Babila mangajinya? Jam 2 malam. Berapa ikung urangnya? Belima. Siapa gurunya? Ada. Mangaji sampai kepada saking nih tengah malamnya asyik bepender, nyo tahu lah jar. Nyo tahu kada? Nang ngaran rahasia tu nah, bahwa kita mencari Allah Subhanahu wa Ta'ala, handak makrifat, handak kenal lawan Allah, nyo tahu lah jar. Tahu kada nyo? Katahu ja murid. Justru itu ulun belajar. Kada nyawa ni nah, kalau ada dadangaran kah apakah, kada ulun kada suah mendangar napa-napa. Bapang kayapa kisahnya? Nyo tahu lah, tapi ini lah ngaran rahasia. Nang nyawa cari tu, ya unda. Wah. Ni camuh ni dunia persilatan ni. Mengaku Tuhan. Lalu menerangakan ai kisahnya ni jadi sampai taakui Tuhan bahwa seorang ni Tuhan. Lalu itu rahasianya. Si murid ini lalu melihat Tuhan di hadapan. Tengah malam mengajinya nih. Maka basyarat pulang bayar baras, beduit. Mbah tu nah nyawa mun tahu sudah ilmu rahasia ni nah, nyo biar kada sembahyang lagi. Wah, unda jaminannya. Iyalah jar murid. Unda ni kan Tuhan. Wah, Tuhan bisa berak. Tuhan bisa bakamih. Ada tu cari ja ikam. Nah, bila ikam ada tetamu guru kaitu mengaji siang ka malam ka baik ampih ja gin. Peneng kam mikirakan. Inya bekitab jua, kitabnya gin kitab catatan tangan aja. Hadisnya sama aja lawan hadis-hadis nang lain. Siapa mengenal diri, mengenal Allah. Lalu inya diri itu pang Allah Ta'ala. Oh. Maka nih ujar inya, nih ujar inya, unda dapat dari guru. Oh. Guru unda tu dapat dari guru jua. Sampai ke mana? Sampai ke Rasulullah. Rasulullah lah itu. Nah, jadi nang sembahyang ni balum suah sembahyang, balum suah puasa. Oh, ma, urang sembahyangan ini kan sembahyang. Dapatnya ilmu rahasia kayak ini, maka imbah dapat ilmu tu lulus sakulah. Maginnya ai tersalur napanya? Bakatnya. Maginnya tersalur bakatnya. Nah, jadi bahari ada ulama yang mendatangi dan memadahi. Wahini kan ada petugas ngarannya napa? Apa pemerintahnya? MUI. Nah, MUI kah? Apa? MUI. Ya, MUI itu. MUI. Tu nang memantau pengajian-pengajian. Tugas lah. Jadi diserahkan ke situ. Dipantau ai di mana-mana nang pina ada pengajian nang luput lah. Tagur. Nah, bilanya tasalah, kiau napa? Polisi. Kada MUI pang nang mangacak ya lah, si polisi nang mangacak. Tapi harus berdasarkan hukum. Nang madahkan salah nih, ya kan? Nah, diberantas, maka ilmu-ilmu nang kaya itu begamatan menyebar. Nang anum-anuman ni tahu ketika mendangar lulus sembahyang tu paling himung. Paling himung. Apalagi sampai bini urang bini nyawa, bini nyawa bini urang. Bejikir, bapajah lampu, lakian lawan binian. Kalau sudah fana, kada tahu di diri lagi jar, boleh bebas. Fana napa fana? Berdiri bejikirnya aja bapilih dulu aja. Mencari nang tabungas nih. Ada gurunya tengah bejikir tuh hilang. Hilang. Bak penyala lampu hilang. Saya jadi kabar mencari bebinian nang bungas jua. Nah, itu begamat tuh diberantas. Nyata salah. Malah bujur. Datang di mana bujur? Iyalah. Jadi am lalu wali-wali itu menyimpan ilmu rahasia. Nang ngaran gin rahasia, kada kawa diapa-apai kan. Qulubul ahrar kuburul asrar. Hatinya orang wali-wali itu kuburan bagi rahasia. Rahasia itu dikuburakan di hati para wali. Hah? Allah yang memberi, Allah yang mengasih. Nah, mudah-mudahan barakat membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita semua dibukaakan, dibukaakan oleh Allah hijab dan dinding hingga kita, bini, anak, semenyaan terbuka rahasia itu tadi. Sebenarnya rahasia itu nyata aja, cuma dinding nang kandal. Itu aja masalahnya. Nah, dinding nang kandal ini dipecah dulu. Bilanya memecah kawa tambus am penjanak. Cuma nang ngaran kandal, dinding ni kandal. Lalu ai Allah Ta'ala pulang menyimpan itu walinya di antara makhluknya. Sebagaimana Allah menyimpan Lailatul Qadar di bulan Ramadan, babila aja kada tahuan. Mulai tanggal 1 Ramadan, anggap sampai 30 Ramadan, ada di situ malam Lailatul Qadar. Di malam apa? Mungkin 21, mungkin 23, mungkin 25, mungkin. Tapi kadada nang tahunya kecuali Allah, kecuali nang diberitahu. Ya, nang diberitahu tu kena banyu laut hambar, ya kan? Lalu ciri aja tuh, malam ni Lailatul Qadar. Kenapa? Banyu laut hambar. Ada lagi nang turun ke sungai, malam ni Lailatul Qadar. Kenapa? Banyu sungai menjadi beku kaya es. Ada lagi nang melihat, malam ni Lailatul Qadar, pohon pisang tabalik. Nah, tabalik, daunnya nang di atas ta ke bawah, anunya ta apa? Apanya? Akarnya ta ke atas. Sekalinya urang nang melihatnya nang tasumbalit. Nang melihat tasumbalit, melihatnya aja, atuh tasumbalit ya pohon pisang tu ja. Lailatul Qadar, Lailatul Qadar, napa Lailatul Qadar? Gugur di ranjang, tambus ke anu, ke jendela. Nah, itu nang diberitahu. Ada lagi nang mencibuk banyu, naik ke rumah, segayungan amas. Ayo, banyu jadi amas, ciri Lailatul Qadar. Nang diberitahu ni lalu berdoa aja kan. Minta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabul. Nah, tapi kada tentu, bisa 21, bisa 23, bisa 25, bisa jua 17 Ramadan. Nang diberitahu ni, inya bujur, inya diberitahu. Sebagaimana Allah jua menyembunyiakan hari Jumahat tu ada waktu nang kabul, cuma kada tahu. Mulai jam 6 pagi sampai jam 6 sore. Ada tu nang kabul, jam babila jar kada tahu ai. Ada nang madahkan antara dua khutbah, pas khatib duduk tu nah. Khutbah al khatib pertama, mbah tu duduk, nyambung khutbah kedua, di situ jar kabul doa. Tuhuk jua pang guru sudah berdoa jar, kasih kabulan jua, berarti lain tuh. Nah, bisa jua imbah Jumahatnya, bisa jua paginya, kada tahu ai. Hah? Kenapa jadi malam Lailatul Qadar disembunyikan? Agar kita beribadat sebulan. Kenapa jadi hari Jumahat tu ada satu waktu nang Tuhan mengabulakan bila hambanya berdoa? Kenapa? Supaya berdoa dan beribadat seharian. Jadi pang urang bahari Jumahat parai. Jumahat parai. Wahini napa? Ahad nang parai. Urang bahari Jumahat parai. Mencarii waktu bujur jua lah. Begawi lah Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kemis. Jumahat berdoa aja nah. Ya Allah sugihakan, ya Allah sugihakan sampai sore kan pasti kabul. Ya lah, pahadangan makan jam 10 misalnya. Pas waktu itu nang kabul, pas ikam makan, pas kada kabul. Tuhan handak meluputakan lah. Ada-ada aja. Ada-ada aja. Taguring. Ada-ada aja handak luput deh. Nah, itu nang jadi urang bahari Jumahat parai. Sekolahan gin bahari Jumahat jua lah parai. Wahini pang Minggu. Nah. إن يوم الجمعة سيد الأيام. Hari Jumahat itu pimpinan segala hari. وعيد المسلمين. Napa? Hari raya bagi orang Islam. Kan? Jadi hari raya orang Islam nang mingguan napa? Jumahat. Nah, urang bahari Jumahat. Jumat. Sampai istilah di kitab, jadi kampung nih. Bila malam Jumahat tu malam napa? Malam afdol. Dikira afdol baapa? Urang afdol baibadat, membaca sholawat, membaca zikir, membaca tasbih. Ada nih sekali mereka ini afdol nang apa? Ya, itu aja. Menjawab kada banyak-banyak. Apa jua urang ketawa lah malam Jumahat nang afdol. Jangan. Betutuy sekalinya nang afdol. Mbah betutuy sudah. Urang beribadat. Kada guru aja. Betutuy itu kan sama pahalanya perang sabil. Membunuh napa? Yahudi. Oh, mun sawat guru, coba pikirakan pian, lima kali malam Jumahat tu nah. Kali 70. Berapa? 300, no, 50. Coba pikirakan pian guru ya. Senjatanya tuh sebuting aja. Kawa membunuh 350 Yahudi tebantai sealaman. Jaka kada tuh bini ulun nang basiwara, bila anam kali kada Yahudi nang mati, aku nang mati jar bini. Ulun tambahi pulang. Eh dah jar guru, amalakan dah nyawa tuh, amalan nyawa. Supaya beribadatan kita hari Jumahat nih, ya lah. Nah, Tuhan sembunyikan walinya di antara makhluknya agar kita jangan menghina makhluk Allah Ta'ala. Itu aja. Kada tahu kita, pina bebungulan ja urangnya, dasar bungul. Kita kada tahu, besapu di pasar urangnya wali, hatinya memandang Allah, hatinya cinta kepada Allah, urangnya besapu pasar aja. Ada urangnya, likulli qaumin had. Tiap-tiap satu kelompok itu ada walinya. Sampai bekumpul umat Nabi Muhammad 40, pasti ada seikung nang jadi wali. Siapa jar? Kada tahu ai. Asal jangan mintu nah, bisa unda. Itu mengaku ngarannya. Jadi pang menyembahyangkan urang mati itu bagus 40 ikung. Mun kawa labih, sampai labih 40, 50 kah, 60 kah. Nah, sembahyang ulah tiga saf. Jadi jar si imam, saksikan bahwa mayit ini min ahlil khair, khair jar berataan, artinya surga nih. Nah, syafaat nang 40 nang ini menyebabkan mayit masuk surga. Bahkan dalam Khasaisun Nabawiyah dinyatakan kelebihan umat Nabi Muhammad, satu aja yang jadi saksi bahwa orang itu min ahlil khair, maka orang itu dapat syafaat dari penyaksian. Apalagi 40. Kada gagampangan. Menyembahyangkan urang nang dapat syafaat nih masuk surga, itu ja bulikan kita diampuni dosa. Nang menyembahyangkan ini nah bulikan, urang ini nah lah masuk surga, kita umpat menyembahyangkan, bulikan, maka dosa kita habis diampuni. Baamplop kah kada kah. Pokoknya bila bulik Tuhan ampuni dosa. Nah, adapun jika maginnya wali nang mati, umpat kita menyembahyangakan, oh, makin kunol pahalanya. Amun kita mengira pang urang berataan bagus saja, pakainya mayangakan, nah, kata weh. Jadi pang belajar sembahyang mayit, Fatihah, salawat, doa, sampai salam, ya lah. Ulun kada hafal lagi guru aja, tapi disuruh urang menyembahyangkan urang mati, amplop aja ada, dibuka aja 100.000. Handak bapadah kada bisa dia 100.000. Bapadah bisa, dia supan. Ah, udah kayak ini aja, umpat sembahyang, Fatihah ampatnya, tapi jangan bapadah. Karena sembahyang mayit itu hakikatnya mendoakan aja. Coba. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling tulung menulung atas berbuat kebaikan dan bertakwa. Nah, syafaatnya urang nang hidup mendoakan nang mati, ya lah. Pas mati didoakan oleh nang hidup, Allahumma ufir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, ampuni mayit ini nah, bari rahmat mayit ini. Nah, mendoakan 40 urangnya, ada nang seikung kabul, maulah kada diampuni dosa si mayit. Ngarannya syafaat. Sampai doa nang hidup ni ka nang mati ini tuh, ya lah, ya lah, sampai, nang mana sampai, mun kada sampai, perayanya menyembahyangkan urang mati, mah mati timbai lagi ke sungai, suruh BPK mencari. Allahumma ufir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu, dan seterusnya. Doa nih buat siapa? Si mayit. Bilanya perempuan, bilanya, bila laki-laki, bila perempuan, ufir laha. Bilanya banyak, lahum. Bila berdua, lahuma, ya belajar. Belajar. Rajin hari Jumahat, urang tuh ada tuh, nang mati, umpat nyembahyangkan di masigit. Jadi imam-imam ini bagus saja jua bapender. Mayit laki-laki itu, bujur. Nang di belakang sana kada tahu. Allah. Jadi jangan di belakang. Mayitnya apa? Mayitnya ini napa? Lelaki kah bibini? Lalu usallinya ini kan kada anunya. Maufir lahu kah? Laha kah? Ya, nah, akhirnya, Allahumma ufir lahu laha, warhamhuha. Ini kada tahu. Lelakian kah nang di muka ini, inya kada tahu. Jadi pang bagus saja imam tuh, mayit laki-laki, mayit perempuan. Jadi usallinya, doanya kan nyambung, mayit wadam. Kada usah disuarakan kayak itulah. Mayit laki-laki itu kayak itu ya. Wadam tuh boleh jadi sambat laki-laki. Ini ada alatnya. Wadam asli itu isi dua senjata asli itu. Itu asli wadam. Mun wawadaman banyak. Maantar urang mati diampuni dosa. Ayo. Memandii urang mati diampuni dosa. Nang mati ini nang bagus nih. Kan ya nang bahari tu umpat maatar lawan si mayit nih. Bejalan, bejalan jua, bemobil, bemobil jua. Nang baangkat aja mayit. Oh, baca jikir nih kan bajalan jua supaya jangan nemu pandirnya nih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Supaya jangan bapapandiran sampai ke kubur. Lalu diajanakan. Menurut dalam kitab, ini dalam kitab lah. Aku kada mengerti jua nang gawian urang wahini nih. Dalam kitab, mayit itu dibuat ke dalam kubur pas azan waktu sholat. Sunat hukumnya. Pas ajan waktu sholat, jakanya juhur, ajan urang, kajal mayit ke kubur. Atau asar urang, buat mayit ke kubur. Coba lihat di Sekumpul. Asar kah atau juhur kah membuat mayit nih, waktu sidin masih hidup atau bahkan ketika sidin meninggal dunia itu sendiri. Pas asar dibuat sidin ke dalam mana? Ke dalam liang lahat. Apa syafaat? Mayit diampuni dosa. Nah, cuma wayah ini pinanya diajanakan. Misal jam 2 mematak mayit, jadi dibuka itu tabala tuh, diajanakan aja di talinga mayit. Busiah manyahut mayit ini. Kada ada pang, dapat kitabnya lah. Jadi gini lah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, jadi jar datang ke dunia diajanakan, bulik dari dunia di apa? Nang ada aku belajar dalam kitab bahwasanya pas azan waktu maghrib kan misalnya, pas ajan maghrib buat mayit, pas ajan isya buat mayit. Ah, bulih kam jar mamatak mayit malam? Bulih. Nang kada bulih tu mamatak mayit bakadap. Nah, kadap lalu. Busiah terbuat kawan. Dinyalai lampu kuburan tu lawan sorot kah lawan nang apa kah. Urang bahari tu munnya urang tu saleh mati, wayah itu jua kecuali ada ujur, ada nang dihadangi. Mun kadap, wah, buat. Nyaman sidin anu di surga ranai, mencium bau surga sudah dikubur. Nah, kecuali ada masalah, ya, nang harus dirumusakan dan dirapatakan, seperti nang terjadi bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanayan meninggal, arba hanyar dipatak. Perdebatan antara dipatak di Madinah kah, dipatak di Mekah kah? Ya lah, siapa nang bedahulu menyembahyangkan, kaya apa cara maaturnya? Jibril datang, kadada nang bulih menyembahyangakannya kecuali Allah bedahulu. Allah dulu menyembahyangkan kekasihnya. Para nabi, para rasul, habis sudah seberataan malaikat, hanyar bubuhan manusia begilir. Hari Rabu hanyar dipatak. Rasulullah, nah. Rasulullah pernah pesan, "Di mana aku mati, di situ aku dipatak." Nah, sidin meninggal di rumah sidin, di rumah sidin, nah, yaitu di Masjid Madinah itu, di situ sidin dipatak. Han kisah nih lah, jadi sampai masalah rahasia. Jadi pang, hari Jumahat ada waktu rahasia, ya lah. Bulan Ramadan ada waktu apa? Rahasia. Nah, di dalam makhluk ni pun ada rahasia, cuma di mana nih nang ngalih bakikihan. Pina bebungulan ya urangnya, haran itu urangnya nang sakalinya nang menyandang rahasia. Pina nang, bah, babulang, bagamis, bajubah, tasbih kaya kedondong, urang gila. Bahari itulah almarhum Tuan Guru Muallim Syukur, Abdul Syukur nih, Taluk Tiram. Beliau mengaji di Mekah kurang lebih 15 tahunan lebih dengan ulama-ulama di Mekah dan seorang wali-wali. Nya wali-wali ini jua. Sampai sidin dapat kunci dari sang guru. Siapa mengaji lawan sidin tugul setahun, sidinnya lagi. Bila sidin membukakan hati urang tu kebuka, bila kada, kada. Tahunya aku bahwa sidin itu pemegang kunci putuh, terbuka, futuh lah, futuh. Itu ketika ke Sekumpul. Ikam tahulah siapa Syukur? Siapa tuh Guru Syukur? Kisahakan sidin. Karena Guru Muallim Syukur ini sejaman lawan julaknya sidin. Sejaman lawan pemangkih dan lain-lain. Tahu sidin. Kalau tahu pang urangnya, ya Allah, ikam tahu nang suah melihat nang tuha-tuha lawan Muallim Syukur nih. Allah. Halus aja urangnya gitu. Bila disaruani urang meninggal, turun sidin. Sandalnya sebelah kuning, sebelah habang. Sut, jalan kada tahu sidin. Membaca talakin pulang tapuntal. Mulai pura-pura kada bisa tuh, nang ngalih tuh, nang pura-pura kada bisa, nang ngalih. Pura-pura kada bisa. Kaya ini kan baca kitab pas, nah, jar sidin aku kada dapat bacaannya nih, nah, artinya kada dapat, isuk gin jar sidin. Turun aku isuk lah. Kada ada napa, cut mendusur pulang. Ayo coba. Bila dapat nih sidin ini. Waktu arwah abah menyerahkan ke situ, ujar sidin apa? Guru Muhammad, anak-anak nyawa. Nyawa nang bertanggung jawab menggaduh. Ujar arwah abah, bujur. Ulun nang bertanggung jawab, cuma inya handak lawan pian. Ini kisah urang balalamaran, jar abah. Nang ngaran urang handak lawan nang itu, ulun akur-akur aja. Mintukah jar sidin, ya sudah aja. Sok turun jar sidin. Bawa kitab ini, turun naik si bungul. Turun. Tetap. Dasar, ya Allah. Kada katahuan. Kada ada nang tahunya. Kada ada yang tahunya. Sidin baisi tarikat Naqsyabandiyah. Kada ada nang tahunya. Subuh itu bila sudah sembahyang subuh sampai jam 8, jam 9 hanya bagarak dari sajadah. Kita pang kaitu jua guring. Katahuan, Bib lah, urang baciri itu katahuan. Nya ada kelebihan amal kena nang kada kawa disembunyiakan. Ada kelihatan nang apakah, nang apakah. Ada tak? Nah, jadi kita seberataan yang penting minta barakat makhluk saalaman, itu aja sudah. Minta barakat makhluk saalaman. Hadir hari Jumahat misalnya, hari Jumahat nih hadir misalnya nih, lalu sembahyang apa? Jumahat. Bilanya kawa turun hari Jumahat itu datang dengan niat bahwasanya handak apa? Handak ngambil berkat semasigitan. Itu aja. Jadi nang berapa watt di masigit itu, 5 watt, 10 watt, minta kita berataan. Bulik tergabung di awak kita seberataan. Lah niatnya tah. Nah, sama hadir di majelis nih. Berapa ikung urangnya? Kita minta barakat nang samanya. Ini barakat, datang di mana kada barakat. Nah, apalagi pulang perkumpulan tuh banyak manusianya, iya jua. Apalagi kayak di Mekah, di Madinah, ya Allah, di mana-mana tah. Nah, minta berkat aja, jangan unda didatang tahu kada ke majelis itunya tahu aja. Unda ini memberi barakat. Waduh, wali nang apa? Nah, jadi jar nang abah tadi, walakin uhibbu alla tudzallila lisanaka bi ahaditsis sirr. Jangan dihinaakan mulut engkau dengan apa, kisah rahasia itu diungkai. Qala fa ataitu Muawiyah fa akhbartuhu. Lalu Walid tadi berdapat Amirul Mukminin, mengisahakan ai lawan Amirul Mukminin, ulun semalam ada pang handak takisah lawan abah, kisah nang pian pandir tu nah. Cuma jar abah jangan, ditangati, dilarang sidin ulun. Faqala ya Walid, a'taqaka abuka min riqqil khata. Beruntung ikam beisi abah yang melepaskan abah ikam itu dari ikam daripada kesalahan. Abah ikam tu nah, untung ikam bisi abah, karena abah ikam tu memadahi jangan diungkai karasi. Maka ulun ini sudah bersuara aja Walid, maka ini pian abah ulun, ulun anak pian, kenapa jadi kada boleh? Kada jar nang abah. Nah, itu jar Muawiyah tu, untung nyawa bisi abah itu. Nah, jadi kada salah jua si Amirul Mukminin maungkai rahasia lawan ini. Kenapa? Dasar pemegang apa? Rahasia. Fa ifsya'us sirri khiyanatun wa huwa haramun idza kana fihi idrarun wa lu'mun. Illam yakun fihi idrarun. Membuka rahasia itu khianat. Hukumnya kada boleh. Bila memudarati lawan nang menyuruh menyimpan rahasia dan kadang-kadang menghinaakan lawan itu nang menyuruh simpan rahasia jadinya. Seandainya kada memudarati jua tapi menyupanakan, jangan jua. Memudarati kada boleh, menyupanakan aja pang kada boleh jua. Nang penting apa? Jangan diungkai. Kan jadilah, mudah-mudahan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita hati yang barasih, yang dibukakan oleh Allah taala hijab. Hari Jumahat ada waktu kita membaca salawat dan lebih pada hari-hari yang lain. Hari raya. Bulan Ramadan kita lebihakan beribadat karena pada hari dan bulan itu doa dikabulakan. Nah, adapun nang tiap malam mang itu dari sepertiga malam yang akhir. Berarti mun malam nih lah jam 6 mulainya nih leh. 6 lah, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 jam. 12 jam bagi 3, 4 jam ya leh. Jadilah 6 lah, 7, 8, 9, 10 itu sepertiga awal. Kena hanyar 11, 12, 1, 2 sepertiga tangah. Jadi dari jam 2, 3, 4, 5, 6, nah itu sepertiga akhir. Apabila sepertiga akhir, Tuhan itu menanti doa orang yang berdoa. Tuhan menanti orang yang beristighfar untuk diampuni. Tuhan menanti segala orang yang ingin dekat dengan dirinya. Babila tiap malam, jamnya jam berapa? Jam 2. Iyalah, iyalah. Nah. Lalu wabil ashar hum yastaghfirun. Ya, baca istighfar kah, baca salawat kah. Kada kawa sembahyang ketek tasbih. Mudahan, mudahan. Dan jangan bepepadah. Ya tahulah ya. Malam tadi tunda tanda ni jadi habangnya tahu kada? Apa aja nang kawan. Jaga banyu. Mbah tu pang betahajud. Nah, jangan-jangan bini peja. Situ betahajud ke malam tadi jar. Diam aja kita nah. Atau kenapa sih kita? Mana nyawa tahu? Kadang melihat ada ambayang di atas kamar jar. Aku lebih tikus tuh beluncat. Disesembunyiakan aja dulu, diusahakan lah disembunyiakan. Munnya kada kawa lagi itu kada kobongal ngarannya. Ya kan? Nah, dalam kitab Hikam tertulis bahwasanya buntung urang nang betamu lawan waktu hari Jumahat atau tiap-tiap malam atau malam Lailatul Qadar, ya lah. Nah, beruntung urang nang terdapat rahasia di dalam makhluk. Beruntung. Allah menemuakan karena Allah ingin menyampaikan kepada dirinya. Alhamdulillah, kita paling kada kaya di Banjar ini kuburan-kuburan wali-wali ada. Nah, cuma ada jua nang kada percaya kami nang anehnya. Ini ngalih, ini kuburan wali sudah nah. Nyata urang jangankan Indonesia, hampir Asien, luar Indonesia nih memadahkan itu wali. Ada si Utuh ini kenapa jadi kada meyakini? Kada mengerti aku itu. Contoh kaya Datu Kalampayan aja kita nah. Datu Kalampayan. Itu kadanya nang Indonesia aja pang mengakui. Sidin pernah datang ke Hadramaut situ. Ya Allah. Zaman waktu itu masih lagi kada boleh masuk Aden kecuali nimbulkan karamat. Sidin handak memasuki, maambil barokat. Kada boleh jar urang masuk ke dalam ini Aden kecuali betampai karamat. Datu Kalampayan pernah ke situ. Kada diizini, lalu jar sidin maambil ke belakang. Mumpai nah, menampaiakan kasturi, anu, titikan gatahnya. Berarti tangan sidin tu sampai ke Martapura. Bapang dianu dalam belakang sini, tang jar sidin. Nah, jar sidin bukti karamat unda nah, ini hadiah unda dari Martapura. Tangan aja ke belakang, urangnya di Hadramaut. Tangan sampai ke Martapura. Oh, itu anu jar. Fantastic Four. Kada ada Fantastic Four. Ada dasar karamat. Akhirnya sidin ngomong, ngangkat tangan ke atas langit, "Ya sama, subbi laban, walad Abdullah dakhal Aden." Eh langit, turunkan sekarang air susu hujan. Karena anaknya Abdullah akan masuk kota Aden. Karena abah sidin Abdullah, ibu sidin Aminah, ya kah? Nah, turun hujan susu hari itu. Akhirnya jar penjaga Aden, silahkan masuk. Nyata kalau di Hadramaut tahuan urang pada nini wali. Nya kada boleh masuk Aden kecuali bakaramat. Kada diterima masuk kecuali bubuhan wali-wali. Bila kada wali, minggir, minggir. Nah. Entah kena nang kada wali. Ya sama, subbi laban, walad Abdullah dakhal Aden, tek, titikinya napa, tahi burung. Kada kawa. Kada kawa. Nah, belum lagi Malaysia, belum lagi Brunei. Di Jakarta sidin, di kapal banyu waktu bulik ke Indonesia aja, Belanda mengakui. Tokoh Belanda tuh mengakui. Sidin ini dikenal Tuan Haji Besar, bakaramat nih. Nah, jar inya, inya ini betatakun nih model sesambilan jua. Tuan Haji Besar, berapa dalamnya laut? Sambat sidin, plak, sambat sidin. Penasaran Belanda. Waktu itu diukurnya, diukurnya dalam laut, pidik sidin menyambat. Bingung Belanda. Di awak Tuan Haji Besar ini aplikasi apa aja anu tuh? Kawa menangkap dalamnya laut tuh. Ada aplikasi apa di awak ini? Kan jakanya radar tuh ada aplikasinya lah. Nang bila pesawat lewat tangkapnya, pesawat lewat tangkapnya, ya kalau Superman lewat ya taganainya, bingung pesawat lain nang apa lain. Nah, iyalah. Berarti Tuan Haji Besarnya pidik. Orangnya ngaji ilmu agama tapi kawa menjawab dalamnya laut. Jangankan anu sidin tuh nang di Sungai Jingah atau Bekubah Surgi Mukti. Ha, ditakuni urang, sidin jua pang nang bepander, tiap-tiap banyu ada iwak, tiap-tiap banyu ada iwak. Jadi jar urang Belanda nih. Kalau kayak itu di pohon nyiur tuh kan ada buah nyiur tuh. Tuh ada banyu situ, ada kada iwak? Ada di sidin. Nang ngaran inya handak menghukumakan sidin nih. Utaknya nang Belanda ini nyata sudah luput jar Belanda. Pang dibelahnya dua ikung pupuyu keluar. Kada kawa dilawan. Melawan nang itu ikam mati kutu. Karamat. Nah, nang ku aneh, ada aja nang madahkan Datu Kelampayan tuh kada wali. Nih, ini nah kada aku habis pikir ikam tuh kada. Kada habis pikir aku. Kita ini kan hidup bujur kada tatamu, cuma berita tuh pasti kita bujurakan, ya Allah. Lawan ziarah urang ada lah sing pagatan ka Kelampayan tuh? Kada ada, mun pagat ikam dibuka. Kada tahu Islam, kada tahu nang lain Islam. Bahari itu nang kada Islam gin, oh, ziarah, obat duitnya, oh, ratusan rupiah. Oh, sing hambur. Ujar inya hajat kabul. Bila ke sini hajat kabul, tahunya. Ini nang tukang urus. Ada kan nang kada percaya, bingung jua aku. Berarti urang tuh kada beruntung. Nah, itu aja. Urang tuh kada beruntung, urang tuh kada dapat untung karena inya kada melihat dan kada meyakini itu adalah wali Allah. Jadi pang syarat membaca manakib supaya dapat rahmat, syaratnya harus yakin nang dibacakan ini wali. Baca manakib Datu Kalampayan nang hadir semuanya dapat rahmat asal yakin apa Datu Kalampayan wali. Mun nang hadir hari itu ada sikung nang kada percaya, nah sikung kada dapat rahmat. Kada dapat rahmat saya. Bisa sudahlah, ampun ridho dunia akhirat.